Fáiltearás chuig an budcréile gur míle maigi as a bheith túnal seach an seachtain seo ag túnal seach chuig episód iver a 73 de Gaeilge Weekly. Is mis Liam arás live an seachtain seo. Tróna de lún is Seville. Ceann ceathrú learn Irish online an so in níosceart ní Spáine I Lorna Cathrach I Seville. Agus lásásta a bheith arás ag Lauertsliv tá na clig áfria anis ceann san na deir seachtainna. Is massa I mé hirmse an deir seachtain an sin. An deir seachtainna déirnach ag deire mé dhearfóver nar bhín na clig ag áfriú agus an sin bín sé ag airí dúircha ó bhád níos luútha Frenona hart séclug an so anis beidir buganín taréis séclug tátáirín an so is Seville dó méall is tócha an siróíocht agus cinát bhfuil Seville agus cinát se bhfuil an Spáin agus an time zone atá gin an so freisin. Nis rógan an so fiú ag an nullag is Seville rénos ní bhíonn sé d'ircha gotí beidir lethir taréis cuaig chartar an am sin son níl an sais réimh se céanna an éan bín sé d'ircha ag beidir lethir taréis cethir ag an nullag agus an sin bín sé geall gotí a héinsaigh nó lethir taréis sé de ar an tairí so tá réimse olúir lehan agat arás an éan an so tá sé bhád ní sais moders ní bhín sé anna déanaach ar an tairí ach is cuma mar sure céin difriocht a dhéanann sé sin an óir a dhéanann sé difriocht sin domsa rénos an nullag agus an gíomhar í generalta mí anar, mí fiara, mí na saona fiú agus nar bhín sé ag airí d'ircha ag chuaighlog lethir taréis cethir tá tú rás ón ifig tá tú rás ón scóil agus ní rá seansad I ra an lei a bheith a bheith an mua faoin air a bheith an mua faoin gréine tócha I ra an lei ar fád so níos róganna an so ach gan dát an gíomhar ag teach frí mé ag mua mars gannách an mua ag gáil cafe ag ma local áit dar bhanam al Salito Pasto. Tá sé sais granver mar cílinn sé sin san nadális at the normal place, at the usual spot at the local is tócha agus sin an lots a bhín méid dul. An cafe ól ar madsin agus inniog an dáis an céad lá bhí mé mu ar an terrace agus dúirt mé tá seo rohhar chun a bheith mu be ceartm táblan ó barad áil tíomhaiste gan saot as seo amach. Chutá sibh guys gachar trílí go maith an seo is Seville just ag tosú an obair le haid an seachtain buics le dia Tagann bhín arm mór an obair I dhéanamh ri an deir seachtainna Tagann ó áireanta ar an íon derm áit níl mór an asúlagam an deir seachtainna seo so déinthe pí ibre beidir just leat lá ar an sathar agus go minic just ní Harlíonn sé sin well ní Harlíonn sé ní dhéanam é sin ach sin cearcaláir nó an deir seachtainna tastal lo gachtainna scuiblam Níor bhí mí sóge I gcónaí bhí mé ag rá níor hatan an 9 to 5 lom nó an smaoinmh faoin 9 to 5 lom riomh ní me an rá nach Nár hatan lom is tócha mar ní rá an post sin nó an 6 post sin agam riomh ach níor hatna an smaoinmh sin lom le cin fá bheith tú a gcónaí ag obair san am sin agus cin fá bheith chun méid sin structure agus de gcónaí agus cin fá cad th lóí Más rud é go srican tú ar an sathern agus an sin tá tú géirí pí ibre a dhéanamh an sin nó pí ibre a dhéanamh ar an damhnach an sin níl tú an ná so níor han sé sin amach leúpla blian a nús agus a gaiirí buganín níos sinne ceapam actually bhí mé ag láirtrí seo ar ceann sanna na céad agrant a Gaeilge Weekly episód iver a 2 nó episód iver a 3 níos mó na blian ó hin anis blin go le ó hin is máthlam actually inis an structure sin bhí bheith ag obair Tí lung tí de híine an sin an deir seachtain a bheith siar agat agus just an bloc sin a gá lá a bheith agat gan a bheith bortha faoin obair gan a bheith bortha faoi just rudaí a bhí na chur steachart agus just an seansad chun do rud hain a dhéanamh agus céchomh tábhaach agus tá sé sin. Agus deir seachtain seo is tóí lom ní ra mór an arsúil bhí an AGM agin le haid an club Gaelach just bhí dinner agin agus súm sig bhótáil le haid cúpla rud ní ra mór an ri I gceist le sin tá sé granmhar ag fécinn sa rudí defriú le ceap an tíir seachna seo bhí le an AGM nó an crinne mór
ag Gailge ag fur na Gailge man leis an Belgailach ar éon still sam faoin amáíocht an deir seat na seo, agus bíon lá nuach ag teach amach faoin sin agus Páirc Joyce arás mar bhanistóir agus bíon ag bhótáil le rudí de friúil agus tá seis na ras mar bhanistóir ach tá tréálaí nua acu agus bíon daine ag leabhart san na meán ho síalta faoin na rudí seo agus fiú tá samas is Belgailach é agus sa sport amateur é ní sport profisiúnta é ar churbe ach fós a méid daine ag leabhart faoi rudí cosúla sin tá sé agsúil ghfuil sé profisiúnta agus bhí mé ag suoineh an sin faoin compráid idir an ATM a bhí ag an chum Belgailachas tócha le fór na Gailge ag an deir seachtainna i gcompráid leis an ATM bhí aginine just duine agus cúpla doch agus an sin bhí ag bhótáil ha na rólanna de friúla so le chairperson agus treasurer agus gacrad man se sinna fra cúg nóméid agus just amach really atá gceist leis ach ní aici mé amach actually bhí mé an duine ach ní mé ggóil nó níor lean mé rá iní an duine mar bhí mé ag déanú ri ní bhí mé déanú Ross iní really mád sin iné mád sin de downy agus gan dat bhí intasarm faoin Ross so mar sóiltíomh más rud é gúil sa bhigéiste gach seachtain is íblam a bheith grib bíon mé grib níos am gáin na 3 ór in lein seachtainna is mátlum Rossi dhéanamh am go ham so rinne méid leapmarathon níos luútha sa bhliain i Madrid rinne mé 8 kilometr cúpla seachtain ó hin an seo sa bhil ba mé déanamh an leapmarathon is sa bhil méanair an 10K an tá mé arás sin éireann in Láilge an sin an rá ar lá Stifán St. Stephen's Day freisin agus bhí ceann arsúil an deir seachtain seo well iné hús in áit níos an tá seartar carch nóid nó 5 nóid tíh muide sa bhil ní cuilumm an tanamanis beidir gur sé El Castillo de las Guardas na rud aigen cosúla sin áte an muoin tú just bailile an a bheog I rilí níon sam cin fá ará an Ross arsúil an sin ach 13K a bhí an so 3 km nó 2 km hart ar an achar sin ach níor thug muid nó bhfuil beidir gur thug mo chóirte faoi dear ach níor thug mise faoi dear gur trail race a bhí an ceap mise just go méid sé cosú le road race mar scanach agus gur an son go méid cúpla bóthir dúnta síos dún agus feic min an just dul timppel cosú le gná leath marathon nó 10K nó 5K a bhí agat mar scanach ach níor clúán go méid sé mar a trail race agus ní raach beidir 2 km beidir níos slú ar actual like bhóthir an chuid eile just bhí sé ar trail agus fiú chuid den ní trail ceart bhí an ní seach like one person wide nó bhí sé anna chuil ar fád agus fiú dátheangach ag pís nó go just mar eall grá buis le déana ní sé fluch mar níl sam an méich tú an nó an méich mise compradach ag ré I Ross cosúla sin dá méid sé fluch agus dá méid na chlochanna fluch timp na háit a bheith sé anna sláánmhar anna slippy ar fad so buis le dia rá sé cosúil le sin ach an céad trail race rud mé féin agus béidir an ceann a dhéanhí mé wow bhí sé ó bhád níos deachar ná mar a ceap méid so bhád níos deachar ná ag déanú ceann ar flat lands nó is cum mas rud é gohfuil cynnig agus tá altitude agus tá tú ag dul nús agus ag teach síos is cuma lomfaí sin cear go leir tá mé ná sé le sin ach nuair nach bhfuil just solid ground like food nó nuair nach bhfuil just is tócha talamh corfram agat like food féin agus tá sé ag ré mar I gcónaí bhíarm just a bheith chomh cormach ag ré agus cúpla óir ar fear cúpla kilometr bhí mé like tá níos mó agam sa tank tá níos mó fuinneamh agam ach just ní féidlam an fuinneamh sin úsáid mar níl mé compradach ag dul mar dheannach bhfuil mór an taithí agam ar na trail sin agus ar an 6 talamh sin agus off-road is tócha ní bhóithim compradach ag réit níos tapúla ná mar tá mé gré mar ceapan ggóil mé an titsam beidir just is taithí é sin beidir just sin an dearcha atá agam níl sam an a rionse sin níos fearr má tá níos mó taithí agat ag ré ar na surfaces sin ar an 6 talamh sin ní mé 15 ach mar eile sin bhí beagnaí frustragus mar bhí mé
tá níos mó agam sa tank an seo agus tá sé gohíntaachnar tá tú just flat road agus tá tú dul beidir trí chathair éigen nó áigen just gná áit stoilm. Mar tá tú i gceannas gacrad an sad má tá tú géirí push tá tú an push má tá tú géirí de chud chuineáil agus a hábháil tá tú ná sinníanamh tá tú gceannas gacrad ach iné ní roihí mé gceannas is tócha gacrad. Níor bricfast an bhór agam freisin sa méidir níor an méid sin fuinnehágan ag an céileach. Bhuiin mé tanhas, bhí se an dachar Bhíart bheith cuamach ag bhí tú sa flowstéis an sin, ní rah seans agat just a bheith smuoine faoi rudí eile. Bhíart i gcónaí a bheith díar isteach an talamh faoi de chusa agus cinátará tú chun de chus a chur tar éis seo agus cehéad a bhí fáca agus bhí go má bhuiin méid tanhas ach just dumsa tá mé bhád níos mó tócha súisiid chuig na gná rásaí agus na rásaí ar flatground ar halamh chorthram. Ach bhí go rá críti mé tíbhisiide óir agus 6 nóméid ceapam óir 6 nóméid agus píos na óir agus 8 nóméid. Na mé cinnte óir agus 6 nóméid ceapam. Na mé inchéad fan géad cinnte faoi sin. Óir agus 6 óir is seach na sam ceapna seic dhéanamh ar sin. So dhéanar bhí mé gré bhí mé gra méid dul chahanháil ar fad agus an sin bhí mé fécinn sin tarthaí agus bhí mé le trocha sé as ceap martar 300 duine ag ri an rás so bhí mé anasásta le sin ach méall mar first cóirsa a bhí lom créitní siad san os ma cór agus méall gur mé stocha chungrach don front, don leading pack ag tús an rása an sin bhí landínig tinú sais overtake agus ag dul Harmise it's le cúpla kilometr le fós le dul. Béidir mé eile sin bhí sé beagnlí níos disappointing. Ní á tímar mar churbe bhna tana bh ach bhí me le bhí mé an déanú níos fearr do méid an chancear go an rás sin ar a ríseach an sin. Ag fécinir le bhí mise im líad nó im hí an sin ar an féir tíocht tar éis an rás a chréichnú agus beidir 5 nóid tar éis nó i níadom. Teachtar an lína bhí méid fécinn ar chuoine eile hartar mé céine daoine leis an running gear ar fád agus ní bhí mis an sin just le tíléine agus bristí guards an éannach ar fád agus bhí le má tá mé 5 nóméid níos tapúla na daoine sin beidir nach chuil mé ag déanú ruúchanna so orintanta bín mé crua ar an féin máid le rudí cos le sin ach nó bhfuin mé tanahas dumsa gan níos fear dumsa a bheith ar an flatlands. So tú go mór leis an 10k in Atranráin ar tá mé ras an láliamh ag an nullig ar lá Stefán agus freisin an leithmarathon is sa bhil i mí anar ach is even am a bheith ri mar a ríis mar dúirsmin ní ran seans ag an béidir a bheith buíoch as seo nar bhí mé ar an trail ach an kiloméidir nó go dearnach bhí sé just ar an móthir so ar gná bóthir agus mé lei sin bhí seansarm just mar clúsán a chuirteach agus éisteach le ceol agus dumsa ní mór an rudaí níos chumhachtaí is tócha mór powerful atá sais feice agamsa nó tá sais moille agamsa i a héal ná nuair táú ag ri agus caiise bheith i rás níl sé níos mar an ggéine má táú just ag dul amach ag ri leat féin an leúpla car. Caiise bheith i rás somlan agus beidir ag teacht chuig deire an rása le cúpla kiloméidir le dul agus táú an sin tú ag chur a lán breúisteach agus tá tú really just going first agus ag éisteach go ceol a had níon leat ní féitlam smaoine faoi mór an mochuáin i a héal a bhí cómh cuachtach is tócha so powerful i a héal tá sé dulcréid atá cuma go thomlan difriúil ar an ceol mar soltíh má tá tú géisteach go minic is even am an ceol tá gafa leis an ceol beitir caihan Nus an beidir 2 óir a rith lebeidir níos mó ag éisteach le áir an sifriúla agus scrúla man é hart le bhí 2 kiloméidir le dul agus just an sin tá sé cinntaach mar féidir le just give it everything gachar atá fách agat ní caithí tú aonar a chuineáil isteach ní caithí tú aonar a chmád to conserve anything agus ag éisteach le right here right now de Fatboy Slim agus scóir tá písa i lór an áir an sin agus wow tá sé dulcréid in ar táú ar an runners high sin ríéis tá sé ar level go thomlan ar friúil ní féidir comprád dhéanamh idir ná táú
like I déanú Ross I gcomparáid le nar tá tú just ag dul amach ag déanú 5k leat féin a beidir réit na seachtainna chumlan difriúil nar tá tú I Ross le daoine eile agus tá daoine eile ag tuairt takeíocht déit freisin do creide agus bhain mé an méid sin tanhas agus is cuimhlam ag éisle leis an písa sin I lór an áran sin right here right now le Fatboy Slim agus bhím like jeez like seo bíon daoine ag leabhart faoi a bheith bio like cad a deirtar ar méile tá sé like are you alive or are you just living? No tá lína ag Drake san áran sin Nicki Minaj everybody God everybody dies but not everybody lives agus rudí mar sin máte le a bheith bio agus a bheith mothú beocht an saoil is tócha mar orintanta Thomas just ar áseopáil leis agus bíon gach lá agusú le gach lá eile agus tá samní féidir leat mothú bio agus mothú le dul creid an tá mar fad mar an sin ní bheith sé dul creid a cai sé bheith óán go ham and once in a while atá an mocha an sin ad ach bhí mé like is cuimhla me go am explainú caihí mé like an mocha an seogus an feeling seo a bheith agam níos mó sa saoil beidir go sé sin níos mó rásaí a dhéanamh beidir go sé sin níos mó rudí tíh mu a dhéanamh nó níos mó achlíochta a dhéanamh han féin sin amán achlíochtach an chuidir móte sin a bheith ré ach is tócha bhfuil an rud céin agam agus mis ag image pelghaile go háirithe más rud ag bhfuil an cléthe an a ghair tócha very close agus man bhfuil ach beidir point soáin nó gáfuoin sa idir an dá iarne an sin bína rud céin agam ach just dul creid an mothú gan sin agus nar aon tún mothú gan sin gan éon rud eile gan le chords a bheith timp alert nó gan sa sin sa outside influence just tú féin agus an cheol agus ag ré agus tá tú mu sa náidir tá sé anna cool agus sin rud a ní go mórlam sin rud a thug mé fi deara nu rinne mé an leithmart an Madrid im léana mar bhí sé sin an céad rás le beidir 6 nó 7 mlíana a rinne mé agus bhí me like wow tá sé dul creidse a like kick of difriúil tá mothú gan idir a bheith beidir ag ré iad a éonar slóna te mórt in aice leis an áhan an seo sa bhil agus dó láit éigen agus rá somlan í dhéanamh le daoine eile tá sé anna cool ar fád bhfuilhin go mór é sin do aine rilí gáir daoine beidir agus tá si géirí a bheith tíh mu níos mó nó níos mó achlíochta a dhéanamh just sin sús le haid 10k 5k is cuma leithmarathon is cuma cé go fád agus bhaid sé mar ar an lá baid tú an é dhéanamh cinse go maid tú an é a dhéanamh ar an lá agus fiú man tá tú géirí 10k i dhéanamh ní caiithú ach beidir 7k i dhéanamh rih an rás agus an sin leis an caffeín ar an lá agus leis an buzz sin agus ar an lá I féin agus leis an spragu sin that motivation baid tú an bhád níos mó a dhéanamh ar an lá é féin so ag tanú go mór leis an géad rás eile agus beidir go sí nó mé sús le ceann eile tíbh sé túúpla seachtain il sam cum hé fécinn ar lína agus fécinn ar na rudí idir friúla a bhaid arsúil thunig mé actually gra an marathon arsúil a maiile clia iné so cinnte bhfuil ar laiad duine bháin ag éisle le seo ní sam céhé ní leat agam mar on duine bhfuil tánam agam actually ar lead amháin a rinne an marathon i maiile clia in am do chreidse rinne sé 2 ór is 5 nóid ceapan bhí sé thart ar 4 nóid like tá mise in decent shape agus cúpla seachtain hin rinne mise 8k ní mé géirí go se seo like an is sé gaiirí go putgáil le faoi ré agus Times agus Strava mar is fuúlam rudí go sila sin ach just for a comparison tá mise like cúpla seachtain hin rinne mise 8k tíbh siad 4 nóid is trocha nó bhí ma chud Lewis my pace hí seart ar 4 nóid agus 10 second don rá somlan sin le 8k agus bhí mise fecht taréis sé seo má chara I maiile clia as chun na mí é rinne sé 4 nóid flash so níos tapúla ná mar rinne mise an 8k rinne sé an pace sin an Lewis sin le an marathon omlan le 4 km tá sé dul creide cé go bhaclaí agus atá sé like elite fitness really agus just is gná lad é is ní ceapan ghfuil sé train á le club nóin or just bín sé
ag ri agus ar an róthir agus ag snáb agus gachar eile an tám ar fad so fairplay dó. An dúcréid a bhí san gur sé géirí sé sub 3 hour áil agus fuór sé ag héasca le 8 nóméid spéir mar déirfa so cinsa ghfuil cúpla duine ag éisle le seo nó duine bháin rinne an marathon in é an moille clia. Ceapan go méid bailile clia go má an marathon in an sin bheith landíine an mu ag taú leat agus bheith tú an cuid dulóir den chathair eáil freisin thunig mé an rúis le ar an léirscáil agus thunig tú le an cuid is mó teisceart bhaile clia ar aonús agus pí túisceart bhaile clia freisin so fairplay de aine. Ine bhí déanú an marathon inné I maiile clia. So sin é le hain Rossi de friúd le na haile running anorex ar aonús sin an pieces an fudgréile díobh se. Cead mé tú leis an cuid eile an bhlín, tá sé do creid san í le gáhí fácha inis tíh sé chuid 8 seachtain ba am nullag a gin ba seart ar an trí lá nó actually nuair hagann sa seo amach ba sé ceapam 8 seachtain go ddíireach go dtí lá nullag so agus I gcónaí an tamsud an bhlín tain sé chomh tapí sin idir inis agus dear na bliana. Chuig tú go mór leis is tócha tá an táirm an so is a bhfuil beidir ras an éireann agus an ric daontí agus sna stáit aontaí a fiú mas rud é go tú I do chónaí an áit níos mó ó thuaí. Tá sé deachar an tamsid an bblion agus ní had níon sé lom agus níor hatan sé ar churbe lom nar bhí mé ras in éireann mar gach lá beganí níos gira gach lá beganí níos fóra freisin agus just orintanta ní bhíon mór an rudaí ar siúil an seo sa bhfuil tá sé go deas mar ealgóil sé chomh te ar an tairí agus bhfuil sa shutdown an seo I mé lúnasa nach bhfuil aon rud ar siúil an sin bín lán rudaí nó bhain níos mór rudaí ar siúil mí dhearfóver mí na saona so tá cúpla sa imach ag teach sús an bhí seo Thomas Brian na Creitne le mí dhearfóver in isteach mí na saona agus fiú mí nullag bín rudaí defriúla ar siúil agus tá cúpla sa lásír agus lá peblií an seo is public holidays an so freisin so ag tú leis na rudaí sin ag agrú turas go London freisin le mí nullag le cúpla cara lom an sin tá an bhirt chóir a chéine a thug cuat arm cúpla míohin an so savéil so tá cean bháin ina chónaí San Elvéis I Zurich San Elvéis agus cara eile tá sé ina chónaí I London I Sasna so thug siad san chóirtarm I mí bhealtaine I mlína agus an sin tá mise agus an lad San Elvéis tá an son cuats a thuirt ar an lad I London ceapam I mí na nula agus ceapam go sé tosaáis tradiisiún jazz ag déanúsáis rotation is tócha idir na trí áit agus ag tanún go mór le sin tá sam gur méid láirtrí London míohin nó gáhíohin bí nach chanis ar an budcréil agus méid grá atágam le London as an pí ama beogus tócha atá catsa agam an sin agus an cuidbeog de London atá feici agam tá níon sé go mórlam sa anna cool agus just tá rud ag an difriúil san éir seo agus an san éir an sin agus an áitsna cosúil le London bheith sin go as a caiimid scachard a chur in áirithe ach le chun dé baim san an beidir fannach leis ar aonos na rud ag an mar sin mar tá sé chusaach gan daos le haon Lostín an sin I London. So sin an plán rilí leis agus dear na blian agus ní bhaid se rád a rilí rih a bheith mé ras in éireann ar feadh cúpla lá ag dear na bliana ar nóí le haid nullag ach freisin tócha rud éigen rud bháin bhfuil mé géirí dúr steachar beganín inis agus dear na bliana tá mé géirí dúr steachar an opair I gcónaí bín mé ag dúr steachar an opair just ní le a lán ibre I dhéanamh nóir mar sin mar ní bríonn sin dumsa I gcónaí nar chuann tú ceam leis an opair orintanta nar tá tú féin hostia strechan tú ar pointse chunsa deart ar méile diminishing returns the points of diminishing returns nar tá tú orintanta ní fiú é a bheith obair ní nóir ar chléig nó de nóir ar chléig in aon léin ó fiú níos mó mar le fáin tún méid céine nó nócha fan géad den méid céine le beidir ceire nó cúgóir I rihan lei bheith ag obair mar ag pointse aigen domsa rénos chailan mé mo chuid focus agus ní féidir an job céine ag an level céine agus an quality céine is tócha a dhéanamh tar éis
pointe éigen. So ní sé ghfuil mé géirí like a lá nibre chuteachas bheith gobar ó rohdómh gach lá ach níos mó ná sin tá sé just an obair ceart dhéanamh agus sais obair efficient a dhéanamh le cúpla rud maidide leis an obair agus léarnar an láin agus sais expansion beag go Thomas géirí déanamh faoi láthair le rudí defriúla ar an Patreon agus ar an si Ridgelín chun ceir le níos mó daoine chun an Gaeilge a ólam agus mar scanach mar bhí mé gur a gcónaí mas rud é ghfuil tú i gcíoch as an maireacht domláin mas rud é ghfuil tú ag íoch as an Gaeilge Weekly tier ar Patreon, you know, an target sin Chain sé isteach ní chain sé isteach I fóca féin chain sé isteach chuig na Gaeilge really agus marall ar an airgad sin ba mission an níos mó rudí a crothú agus má crothíam níos mó rudí ba níos mó daoine in an Gaeilge a ólam agus fios a chur ar a gúd Gaeilge agus sin is tócha ceann na rudí deasa faoi má opair tá an smaoine faoi sa bhealach sin agus bín ceapan go gachtain na sásta you know, le sin in áit just tá mé féin ag tuile níos mar agus sin é. So sin an cuí is tócha a bhín mé ag smaoine orintanta faoin airgad agus an opair maranta nuair tá tú féin hostia agus tá tú féin ag gceannas ar de chuid freisanna tá sé deachar mar you know, tá tú géir ag gachtainna tá sé géirí níos mar airgad de heile ag gcónaí mar an sin tá a héal beagnaí níos éasca go pointe ar aonos tú point ach ag ná céanna mucinn tú go donna má tá daoine leat ó lá ihar héin agus tá tú ag chur na price na sús nó ag afar rud aigen ní mé gra bhfuil mé chur na price na súsar chur be you know, ach fiú mátá products nua agat agus tá tú ag smaoinmh okay, an bhfuil mé chun é seo a chur max ar an easca an bhfuil mé chun price a chur ar seo an mai sé seo mar chuid de subscription aigen stocha tá sin níos éasca nuair atá mé an smaoine faoi mar sin níl an airgad domsa ar nó tá sé ag teachfuigm sac ag nam cin tá sé dul go dtíon Gaeilge agus tá níos mó daoine an Gaeilge a ólam marall ar an airgad sin ach cad bhí mé an rá rud igen rud ag an eile tá mé gur dúras teach ná buaile le níos mó daoine idir níos agus dear na bliana mar you know, tá tarm go cuairtíntacha agam an sub is sa bhilach beidir muhim tá mé 6 I bobbal aigen leis an bobbal géine agus gach duine ó bhfuil aithna agam arthú tá aithna acu ar a chéile an bhfuil sad tá níl mé ach I ggheorcail amháin agus an ceorcail sin tá si híntaach is íblam a bheith caháama leis na daoine sin ach tá mé gur ag mai cúpla sais grúpa difriúil agam agus go mé in an a bheith le daoine as tíortha difriúla le teangacha difriúla agus is tócha le simile difriúla freisin agus so tá mé gurí buaile níos mó daoine leir níos mó daoine idir an isigus dear na bliad agus iirecht a dhéanamh chun a bheith just ag buaile níos mó daoine agus aithna a chur is tócha sin an focail nó beidir an bríthir is fearr chun a chur ar idir an is agus dear na bliana agus just take spans out a béis agus beagnaí níos báma a chathú a mó faoin air agus a mó as an teach agus níos mó deisina a thógáil chun dul amach agus rudí dhéanamh le daoine difriúla mar beidir agus you know, tá mé tar éis taithna bhhain sa seo ná mar síbhalam an orsan tágam an seo ach beidir orintanta caithim an numarcha amas sin seo mar eil go mé beagnaí níos mó introverse agus buinem taithna bheas a bheith lam féin agus orintanta maithíon beidir go mé caiileach ar rud nó go so just géirí beidir níos mó de sin dhéanamh ar éis ní málam ceapan gra ag láirtmhí seo cúpla óir le cúpla seachtain na nús ar an bud Gaeilge ní mé gur difriúach dulmhór a dhéanamh mar ceapan ní bríonn sa sin sa saoil te an á aonrud le eiste bia le plán le an obair le ein plan a bhí an agat ach just little amendments no cad é an focail tá focail ionach I méile nuair tá tú níl sé clarifáid ná tuirtú ag éirí rud ag an dhéanamh níos fearr tá sé hána féin go maith ach tá tú ag éirí é dhéanamh beagnaí níos fearr cad é an focail sin I méile tá seo ag tarlúdum an tám ar fad le cúpla seachtain na nús le na míús ní mé an cuimhnú ar focail I méile ní purification ach focail díreach cosúil le sin cad é scrúblam bhí mé géisteach le agalah le duine éigen cúpla láhin le ceann na DJs is fearlam Armand van Helden agus bhí sé ag buint úsáid as an focail se dúirt sé I don't have any goals just caiith mé Google íanamh ar seo second one
Tá Google déanta agam refinement sin an focail. Bhís thugam gur sé tá an focail sin úsáid le isce agus rudí eile to refine waters, to refine chemicals. Ach orintha ceapan má tá tú sásta le héalach tá tú géirí athraithe a dhéanamh agus rudí ahrú a héal. Níos fearna i nás a bheith lur gomach beidir sam ahrú ulhhar, níos fear just cúpla rud refine cúpla rud ahrú bioganín cúpla rud thucrú agus a réitú is tócha. So sin é le haon seachtain seo guys ar fun mé tanmh sin níar mé rilí ag géirí podcréile dhéanamach sin mar rial caiithme ar laiad legan bháin gCéadaoin Weekly a hafadú ar an lún agus an sin legan chéile í dhéanana beidir ar an lún nó ar an mórt rih aon siad amach le haon na buile ag cúglog domstra cethirlog ar as an éan ar an mórt ar an Patreon agus cethirlog in éan ar an gCéadaoin ar Spotify agus gach áit eile. So gur mí na magí mar is gannach as a bheith géisteacht tásúlam go bhfuin sibh taitnimh as an podcréile má tá tú géirí a bheith i deagháillinn liam.learnirishonline@gmail.com agus tá nasc sin híos leis na nascan eile ar éon sa description anseo. Slán agus bannacht le romí libh an seachtain seo thugann.